Croeso i'r cyflwyniad hwn sy'n ymwneud â'r hawl i ddysgu 1416 a gyhoeddwyd gan Llywodraeth Cymru, yn ogystal â'r canllawiau dysgu cysylltiedig, sydd bellach i'w gweld ar hwb fel rhan o fframwaith cwricwlwm i Gymru. Bydd y cyflwyniad yn rhoi rhywfaint o eglurhad a rhai syniadau a gellid eu defnyddio i ysgogi sgyrsiau rhwng arweinwyr ysgol ynghylch dyluniad eu cwricwlwm a'i darpariaeth ar gyfer dysgwyr ym mlynyddoedd 10 ac 11. Fel y gwyddoch, mae gofynion statudol y cwricwlwm i ddysgwyr ym mlynyddoedd 10 ac 11 ychydig yn wahanol i rai ar gyfer dysgwyr hyd at a chynghynnwys blwyddyn 9. Fe welwch geiriau'r fframwaith ar y sgrin. Mae'n nodi'n glir rai o'r elfennau gorfodol y ddylai fod yn rhan o'r cwricwlwm hwnnw, gan gynnwys addysg cydwerthynas a rywioldeb, crefydd gwerthoes a moeseg, a'r medrau trawscwricwlaidd. Bydd angen cynnwys gyrfaoedd ar phrofiadau cysylltiedig a byd gwaith hefyd. Ond efallai mae'r elfen fwyaf diddorol i'w thrafod ar lefel ysgol yw'r pwynt bwled cyntaf hwnnw sy'n sôn am sicrhau dysgu ac addysgu ym mhob maes. Mae'n mynd ymlaen i ddweud, nid oes angen cynnwys popeth yn y datganiadau hyn sy'n bwysig i bob maes, ond mae angen i bob maes fod yn rhan o'r cwricwlwm. Mae hyn yn rhywbeth y byddwn yn ddychwelyd ato yn ystod y cyflwyniad, ond mae'n werth ei gadw mewn cof wrth i ni symud ymlaen. Mae'r egwyddorion cynnydd sy'n rhan orfodol o'r cwricwlwm y 1316 yn ganolog i'n meddwl a arweinodd at yr hawl i ddysgu 1416. Mae'r lliwiau sydd wedi ei defnyddio o fewn y ddelwedd hon yn ceisio arddangos y cysylltiad hwn. Fel y gall ysgolion dechrau meddwl am y berthynas rhwng yr egwyddorion cynnydd a'r hawl i ddysgu. Nid gorsymleiddio'r egwyddorion cynnydd yw'r pwrpas hyn, byddant yn parhau i fod yn berthnasol ar draws yr holl ddysgu a'r holl continwwm 1316. Ond mae'n bosib bydd ei ystyried yn y modd hwn yn galluogi ysgolion i gydnabod ar ddecad holl gydrannau'r hawl i ddysgu wrth iddynt gefnogi dysgwyr i wneud cynnydd tuag at y 4 diben. Yn bwysicaf oll efallai, mae'n amlwg ar hyn y bryd bod angen cefnogi dysgwyr i ddod yn fwy effeithiol yn ei dysgu, ac ym mlynyddoedd 10 ac 11, bydd hyn yn cynnwys ei gallu i hunan realeiddio a myfyrio ar ei dysgu a'i cynnydd, tra hefyd yn paratoi ar gyfer ôl 16. Fel arweinwyr ysgol, mae'n bwysig ystyried pob elfen o ddysgu 1416. Rhaid ystyried y cwricwlwm y gynnygyr, sef y cyrsiau, y cymwysterau, a'r dysgu a phrofiadau eraill a maent yn bwriadu cynnwys fel rhan o'i cwricwlwm yn blwyddyn 10 ac 11. Bydd ysgolion yn treulio amser yn ystyried strwythur y cwricwlwm hwnnw o ran adnoddau ac amser dysgu ac addysgu, ac efallai sut y gall hyn amrywio ar gyfer gwahanol grwpiau o ddysgwyr. Bydd angen i arweinwyr ystyried y gofynion statudol a'r canllawiau 1416. Byddant am sicrhau bod athrawon pwnc wedi cael bydd o ddysgu proffesiynol angenreidiol, lle mae cymwysterau wedi newid. Bydd ysgolion hefyd am sicrhau dilyniant i'w dysgwyr ac adeiladu ar y gwaith caled o wnaud eisoes i gynllunio cwricwlwm effeithiol cyn blynyddoedd 10 ac 11. Yn olaf, ond efallai'n bwysicach oll, bydd arweinwyr ysgol am sicrhau'r dulliau addysgeg mwyaf priodol ac effeithiol mwyn galluogi pob dysgwr i gyrraedd ei potensial yn 16 oed. Efallai y bod yn werth i ni fyfyrio ar y math o ddysgu a dysgwyr rydym am ei gweld o fewn blynyddoedd 10 ac 11. Gallwn ddefnyddio'r duddeg egwyddor addysgegol, enghraifft, i herio ein ffordd o feddwl, tra hefyd yn sicrhau bod e'n cael mynediad at gwaith ymchwil i ddod o hyd i'r dulliau mwyaf effeithiol o addysgu, mwyn datblygu ein dysgwyr i gyrraedd eu potensial ar draws holl gydrannau'r hawl i ddysgu. Bydd ein cyd-ddealltwriaeth o ddylunio cwricwlwm a'r ffordd y mae'n cydberthyn â ddealltwriaeth o gynnydd ac asesu yn holl bwysig wrth i ni fynd i'r afael am manylebau cymwysterau newydd a chefnogi ein pobl ifanc i ddod yn ddysgwyr cyflawn gydol oes. Yn aml, mae'n helpu i ystyried yn ofalus y 4 diben, a meddwl am ei perthynas â gwahanol elfennau o'r cwricwlwm,
a dysgwyr ar wahanol adegau o'i taith. Yma fe welwch rai o'r elfennau a dynwyd o'r pwyntiau bwled sy'n eistedd o dan y pedwar diben. Efallai bod y rhain yn adlewyrchu'r mathau o nodweddion, tueddiadau a sgiliau a byddem eisiau gweld ein dysgwyr yn datblygu yn ystod ei blynyddoedd olaf yn yr ysgol uwchradd. Enghreifftiau yn unig yw'r rhain, ond rwy'n siŵr y byddwch yn cytuno a byddem yn teimlo'n fodlon iawn petai cyfran uchel o'n dysgwyr yn arddangos yr agweddau hyn yn ei bywydau pob dydd ar ôl ein gadael yn 16 oed. Mae'n holl bwysig yn bod yn ystyried yn ofalus y broses o ddylunio cwricwlwm wrth i ni gynllunio dysgu a phrofiadau i ddysgwyr ar draws y Continuum 316. Ni ddylai hyn newid hyd yn oed pan fydd manyleb cymwyster dan sylw. Yn amlwg, bydd y fanyleb honno'n darparu yn aml mewn cryn fanylder, y dealltwriaeth, gwybodaeth a'r sgiliau penodol y bydd ei hangen ar ddysgwyr mwyn bod yn llwyddiannus, ac y fydd yn cael ei asesu fel rhan o'r cwrs hwnnw. Fodd bynnag, fel ymarferwyr ac arweinwyr ysgol sy'n cefnogi'r ymarferwyr hynny, rhaid i ni hefyd ystyried y sut y dysgu. Pa mor effeithiol yw ein dysgwyr? Pa gymorth ychwanegol sydd angen arnynt mwyn iddyn nhw ddysgu'n fwy effeithiol? A sut y gallwn gynllunio dysgu a fydd yn eu cefnogi i ddod yn gynyddol effeithiol tra hefyd yn datblygu'r dealltwriaeth ofynnol? Yn y pen draw, daw hyn i gyd llawer yn haws os oes gennym ni fel ymarferwyr syniad clir o pam mae'r dysgu hwn yn bwysig ac ein bod ni'n gallu cyfleu hynny i'n dysgwyr. Fel arweinwyr ysgol gallwn ddarparu'r cymorth a her broffesiynol yn aml drwy ofyn y cwestiwn syml pam. Ar hyn o bryd, mae'n amlwg mae un o'r heriau mwyaf sy'n wynebu ysgolion yw cefnogi dysgwyr i ddod yn effeithiol wrth ddysgu. Mae llawer o arweinwyr ysgol yn ystod y misoedd a'r blynyddoedd diwetha wedi sôn am diffyg ymgysylltiad a dysgu gan ddysgwyr a'i rieni gofalwyr. Felly mae sicrhau dull ysgol gyfan cyson o wella effeitholrwydd dysgwyr yn debygol o fod yn rhywbeth y bydd llawer o ysgolion yn blaenoriaethu. Mae'n bosib y bydd dysgwyr effeithiol ym mynyddoedd 10 ac 11 yn edrych ychydig yn wahanol i flynyddoedd cynharach wrth i'n pobl ifanc ddod ar draws asesu allanol a dechrau meddwl am ei addysg ôl 16. Mae cefnogi ein dysgwyr i ddatblygu'r sgiliau dysgu hynny yn hanfodol, ac felly y mae wedi ei gynnwys fel un o 4 elfen yr hawl i ddysgu. Dros y misoedd diwetha, mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn gweithio gyda grŵp o arweinwyr ac ymarferwyr ysgolion uwchradd o dan arweiniad Dr James Mannion i gynllunio raglen effeitholrwydd dysgwyr ar gyfer blynyddoedd 10 ac 11. Bydd hyn yn cynnig raglen dysgu proffesiynol ar gyfer ysgolion i'w helpu i ddatblygu dealltwriaeth ysgol gyfan o sut i gefnogi dysgwyr yn y modd hwn. Yn ogystal â hyn, mae'n siŵr y bydd ysgolion yn parhau i wella am reinio eu cwricwlwm a darpariaeth ar gyfer gyrfaoedd a'r phrofiadau cysylltiedig ar byd gwaith, mwyn cefnogi ei dysgwyr wrth iddynt wneud penderfyniadau am eu camau nesaf ôl 16. Mae'n bosib i arweinwyr ysgol ddefnyddio cydrannau'r hawl i ddysgu i feddwl am strwythur eu cwricwlwm 14-16. O fewn canllawiau dysgu 14-16 Llywodraeth Cymru, gallwch weld rhywfaint o fanylder ynghylch gofynion ar gyfer pob cydran. Trwy ystyried ei holl gynnig i ddysgwyr, gall arweinwyr sicrhau ei bod yn bodloni ei rhoi myndigaethau statudol. Bydd sicrhau cydbwysedd priodol i bob dysgwr o ddysgu tuag at cymwysterau, amser i hun ymfyfyrio a chynllunio ar gyfer ôl 16, ynghyd ag ystod o ddysgu a phrofiadau ehangach, yn galluogi ysgolion i gefnogi dysgwyr i wneud cynnydd tuag at y 4 diben a chyflawni eu potensial ar draws holl gydrannau'r hawl i ddysgu. Bydd angen i arweinwyr ysgol feddwl yn ofalus am y cyfraniad unigryw y gall pob maes dysgu a phrofiad ei wneud i daith pob dysgwr. Mae sicrhau dysgu ym mhob maes yn ofyniad statudol, ond yn aml mae'n haws i ddechrau gyda'r 4 diben. Sut y mae maes neu disgybleth penodol yn cefnogi cynnydd tuag at y dibenion?
Gellir gwneud hyn trwy ystyried y pwyntiau bwled, hynny sy'n eistedd o dan y pedwar diben, ond hefyd trwy ystyried y cyflwyniad i bob maes o fewn fframwaith y cwricwlwm. Wrth wneud hyn, gall arweinwyr ddarganfod cyfleoedd i gefnogi cynnydd dysgwyr trwy bob maes, hyd yn oed lle na fydd dysgwyr yn astudio at gymwyster penodol yn y maes hwnnw. Er enghraifft, trwy ystod o ddysgu a phrofiadau ehangach sy'n darparu cyfleoedd i wneud ymarfer corff, i hunan fyfyrio ac i ddadblygu ei heffetholrwydd personol, gall ysgolion ddylunio cwricwlwm effeithiol sy'n cefnogi dysgwyr i adeiladu eu lles emosiynol a meddyliol ac i ddod yn gynyddol annibynnol. Gall arweinwyr hefyd ymgysylltu â'i arweinwyr pwnc i gael dealltwriaeth lawn o'i cwricwlwm nhw, ac i ystyried cysylltiadau rhwng dysgu a phrofiadau, er enghraifft. Trwy astudio tuag at y gair Cymraeg a Saesneg, bydd cyfleoedd i ddysgwyr archwilio gwaith creadigol ystod awduron, cysyniad sy'n cysylltu naturiol a hanfod y dysgu ym maes celfyddydau mynegiannol. Yn yr un modd, gellir darparu ystod y gyfleoedd i ddysgwyr ymwneud â materion cyfoes, i ddeall gwahanol ddiwylliannau a chymdeithasau, i gydweithio, i ddangos arloesedd a chreadigrwydd, ar draws ei dysgu ym mlwyddyn 2011. Rôl arweinwyr ysgol fydd sicrhau ei bod yn deall y persbectif ehangach hwn ac yn gallu cefnogi gwelliant y mireinio ar draws y cwricwlwm, fel bod dysgwyr yn elwa ar yr ehangder hwnnw o ddysgu a phrofiadau. Felly o safbwynt hunanwerthuso a chynllunio gwelliant, bydd ysgolion yn ystyried ystod y wybodaeth a tystiolaeth sy'n ei galluogi i ddeall effetholrwydd cynnig eu cwricwlwm i ddysgwyr, ynghyd â chynllun a chyflwyniad y cwricwlwm hwnnw drwy dysgu ac addysgu. Yn y pen draw, bydd hyn yn caniatáu iddynt werthuso'r cynnydd y mae ei dysgwyr yn ei wneud ar draws yr hawl i ddysgu. Bydd gan ysgolion eu dulliau amrywiol o werthuso effetholrwydd y ffactorau sy'n effeithio ar gynnydd dysgwyr, a dyma rai enghreifftiau o'r mathau o gwestiynau gallant eu gofyn fel rhan o'r dulliau hynny. Bydd rhai gwestiynau yn torri ar draws holl elfennau'r hawl i ddysgu, er enghraifft wrth i ysgol ystyried effetholrwydd eu prosesau hunanarfarnu yn eu hunain. Byddant am ystyried yr effaith y mae dilyniad y cwricwlwm, dysgu ac addysgu yn ei chael ar gynnydd dysgwyr wrth gwrs. Yna, wrth i arweinwyr ystyried cydrannau'r hawl i ddysgu, bydd yna themâu penodol a gallant ei archwilio yn dibynnu ar ei sefyllfa unigryw. Bydd ysgolion yn gyfarwydd ar mathau o gwestiynau sydd yn ymddangos ar yr ochr dde, sy'n ymwneud falle fwy â chymwysterau. Ond o ran gwerthuso effetholrwydd y gydran dysgu a phrofiadau ehangach, yn ogystal â'r gydran effetholrwydd dysgwyr, er y bydd y themâu hyn yn gyfarwydd i ysgolion, mae canllawiau dysgu 14-16 newydd Llywodraeth Cymru yn ceisio pwysleisio ar ddicad yr agweddau hyn wrth gyfrannu at datblygu dysgwyr cyflawn, sy'n symud ymlaen tuag at y 4 diben ac yn barod ar gyfer bywyd ôl 16. O'r herwydd, bydd yn hanfodol i ysgolion sicrhau bod eu prosesau hunanarfarnu a gwella yn ymwneud â phob elfen o'r hawl i ddysgu. Felly, mae lansiad yr hawl i ddysgu 14-16 yn cynnig cyfle cyffroes i ysgolion wireddu eu gweledigaeth ar gyfer dysgwyr o dan cwricwlwm i Gymru ym mlynyddoedd 10 ac 11. Maes o law bydd Llywodraeth Cymru yn ymgynghori ac yn cyhoeddi'r ystod o ddata a wybodaeth a fydd ar gael yn genedlaethol i gefnogi ysgolion gyda'i prosesau gwerthuso a gwella. Ond y gall ysgolion fod yn hyderus trwy ganolbwyntio ar yr hawl i ddysgu a gallan sicrhau eu bod yn cefnogi eu pobl ifanc i ddatblygu fel dysgwyr gydol oes a chyrraedd eu llawn potensial. Gobeithio'n fod y cyflwyniad hwn wedi bod yn ddefnyddiol i chi ac y gellir ei ddefnyddio yn awr mewn ysgolion i ysgogi trafodaeth bellach. Diolch yn fawr.